Dako kayo. Ayaw magbalot. Dako kayong balot. Big. Wow! It's so big. Big. Ayaw magbalot. Ayaw magbalot. Yoyo na yung dagat lang. We're going there, guys. We're almost near the island, the island of Hambungan. Sa dagat o sa akin ano. Apa ya dalam doon ada target juga. Mana dia? Kapan magato bigan ito target ka na mas mo kan. Ano yana? Kana nag-isla na ako. Pula-pula. Adas Pablo? Natane o. Gipo. Sige po. Dada bigol. Ha? Dada bigol. Gipo. Ah, gipo na dre. Ah, gipo. Ano? Laksan dahil. Oh, salamat. Lord. Pati lang kita pinatunan ko. Kinaribiyas mo ka. Masay ko na gano'n. Masay ko na Nanita ba ito ang gulo na rin yan eh? Tol na. Biyaw, taga-isla. Nanugnog.
Wala, kuya, hawat na kayo mo, bira. Kana.